Pathian thu thiang ni milongai thla ang o chanchin tha zohana bungsom pathumna tangin isuan zirtir te ke asil tin kalhen kut ma in isuan he khovel hi chhuasana pa ne na akal huna thleng to ti asia a ama mi khovela amangai thin te chu ato thleng po in amangai renga tin zanri aila in chu mi ma po in diabolan simona fapa is kari ot juda chu isu aman tira lil ruk tira isuan pa ina kuta thil engkim avon tirte pathian ne na tanga lo chhuak ani te pathian ne na akal don te shreng chungin azan ri akil lai chu athova apuan te ada a insuk na puan la a avenga tichuan mai huna tuya buna zirtir te ke asilta a insuk na puan a ven chuan a hruzela chuti chuan simon peter hne na alo kala ani chuan lalpa nang emin ka ke isil don emni ati a isuan hne na kathil ti hi tu na ishelo nima sela naki na ilashia ang ati a achanga peter na hne na ka ke isil top lovang ati a isuan hne na ka sil lo che chuan ka hne na engma chan inei lovang ati a Simon Peter na hne na lalpa chuti ani chuan ka ke chau nilovin ka kutle ka lupo le ati a isuan hne na in bol to chu a ke lo chu silangai lo a fiver lom nang ni in fa ye in za ero chuan ani lo ati a aman tir tu tur chu a hresi a chu wangin in za chuan in fai lo ati ani chutianga an ke asila apuan te alaka a thutle hnu chuan an hne na in chunga ka thil ti hi engti na nge ni in ria em nangnin zirtir tu le lalpa min ti thin nangnin zirtir tu le lalpa min ti thin in ti dike kaningei renga keilalpa le zirtir tu ma inin ke ka sil chuan nangni po inin ke inin sil sak tur ani in chunga ka ti ang hian nangni po in ti ve na turin ka ti mu che u ani si a ti tak me vin ka sila che u boya pu ai na ro pui lo tir ko po atir tu ai na ro pui hek lo chung thil chu in riat chuan ti ula in enga tholang in za thu ka soila ve ka than te chu ka ria nima asela chu ka chang ei tu ina ke ar tui ka chunga alekta ti pathian le kha thu kha alo then theina tur ani tu na alo then ma in ka hril chu hi alo then huna ke hi ama kha ka ni ti in rin theina turin ti tak me vin ka hrila chu tu po ka terapiang lom chu keima mi lom ani tu po keimi lom chu mi tir tu lom ani ati a mantir ani tur a hrilok isuan chu tianga a soizo chuan a rilru in amang anga ti tak me vin ka hril chu inzinga mi pakhatin mi mantirang ti in a hriat tir ta a tin zirtir te chuan a ti bi kan hrilawa an in en hloma tin a zirtir te zinga mi pakhat isuan a hmanga ya chu dokan sira isua ang chunga bokin a oma tin simon peteran chu mi hne na chuan tu bernge a soi mi hrilte ti in a zaizira tin ani chu a omna nga ya a oma isua om hengin a lo thlepheya a hne na lalpa tu bernge ni ati a tin isuan changthem ka chia saka ka pe ka chu ani ang ati a achanga chuti chuan changthem chu achi anu in ala a iskari o simona fapa juda hne na chuan a pe a tin changthem chu a pek nu chuan a chhunga setan na alut ta ngala chuti chuan isuan hne na iti tur chuti thuai ro ati a tin dokan sirami te chuan tuman engtizia ati nge ani an shelo then khatin juda chuan tangka ipawona wangin isuan ku tatan thil kan chak khaya piang leiro ati emo mire theite hne na englo pek tur ati emo anti ani tin ani chuan changthem chu ala a achok ta ngala chu milai chu zan ani a thupek thar chuti chuan a chhuat nu ini suan a soya tuna chuan mihring fapa chawimawin a awmta ama awangin pathian pawh chawimawin a awmani pathianin ama ah chuan ani chu a chawimawiang a chawimawi ngalang naute u reilote in hne na kala omri e nangnin mi zongang tin zudate hne na ka kalna tura in local theilawang ti ka soi ang khan tuna chu ti bokin in hne na ka soi hi thupek thar ka pek che u hi in hmangai ula kein ka hmangai che wang hian nangni po in hmangai ula in hmangai chuan mi zong in ka zir tir te in ni ti chu mi a chuan an hria ang ati a peteran isua a phat tur hrilok na
Simon Peter na hena lalpa khoyangi kaldon ati a isuan ka kalna tura nangin tu na mi zui theilowang naki na ero chuan mi zuyang ati a achanga Peter na hena lalpa enga tinge tu na pu ka zui theilowang che nangma awangin kanun ka payang ati a isuan keima awangin inun ipayang mo ti tak mevin ka shila che nangin voi thummi phatma lo chuan a rakhuang lowang bung som palina isua pa hnen thlen na kong in thinlung mang ang su se pathian in ringe keipo mi ring ve ro u kapa ina omna tam taka oma a omlo chuan ka shil to tur che u ani intan hun siamin ka kaldon hi intan hun ka han siam chuan kalo kir le anga ka hnena kala ang che u ka omna a nang ni po inom theinan ka kalna tura kong chinin ria e ati a thomana hnena lalpa ikalna tur chin kan shelo sin akong engtin nge kan ria tang ati a isuan hnena keima hi kong le thutak le nun na kani keima akal lo chu tu ma pa hnena an thleng ngai lo keimi ria ni ula kapa po in se to tur tuna china ama in ria e ama in muto bok ati a Philipan hnena lalpa pa chu keini min mu tir che chuti chuan kanta na to kang ati a isuan hnena Philip heile chen hi in hnena ka oma chuti po in mi shelo mo tu po mi mu chu pa mu ani pa chu keini min mu tiro eng ti ti a ti nge ini keipa aka omle pa keima a om ti in oi lovem ni in hnena thu ka soi hi keima phu chupin ka soi lo pa keima a om renga a thila ti zok thina ni keipa aka omle pa keima a om ti hi miring ro u ani lo le thil ti awang tal hian miring ro u ti tak mevin ka shila che u tu po miring chuan thil ka ti te hi ati ve ang heng aya thil ro pui zok po hi ala ti ang pa hne na ka kaldo na wangin tin ka mingin eng po in di la piam chu ka ti zelang pa chu fapa awanga choi moya om theinan nangnin ka mingin eng po mi din chuan chu ka ti zelang thamuan tu pek tur nangnin mi hmangai chuan ka thu pek te chu in zawmang tin pa ka dilanga ani chuan thamuan tudang a pe ang chu chatuana in hne na om turin chu tharau dik takani khovelin chu mi chu an nei theilo ama an hmu lova an ria theklo awangin nangnin ani chu in ria e in hne na om reng si a nangma ani a chuan om don ani fasha in ka kalsan lovang chu in hne na ka lokal le ang reilo deuh china khovelin mi hmule to lovang nima sela nangni zongin mi hmu ang keima ka nuna wangin nangni po in nung ve ang chu mini a chuan ke kapa a ka omte nangni keima a in omte ke nangma ani a ka omte in ria ang tu po ka thupek te neya zom chu mi hmangai tu ani tu po mi hmangai chu kapa ina hmangayang ke po ina ni chu ka hmangayanga a hne na ka in larang ati a tin zuda iskariota lo zok chuan a hne na lalpa keini hne na in laranga khovel hne na in lar si lo tur chu khovel hne na in lar si lo tur chu enga tinge ati a isuan changa a hne na mi in mi hmangai chuan ka thu a zo manga kapa ina ni chu a hmangayanga a hne na kan lo kalanga a hne na kan om rangang tu po mi hmangai lo chuan ka thu a zom lo thu in hriat te hi ka ta ani lo pa mi tir tu ta ani zo ke in hne na kala om chung hian heng thu hi ka hril che u hi tin thamuan tu tharau thiang hlim pa in ka hminga aron tir tur khan chumi chuan in kim a zer ti rang che uwa in hne na ka soi zong zong a hriat chhuwa tir le ang che u thamuan na ka hnu chi a che u keima thamuan na ka pe a che u khovel in a pek angin ka pek lo che u hi in thinlung mangang su se lo po lau su se ka kalbo do na in hne na ka lokal le ang ka ti zia che u kha in hre to e nangnin mi hmangai ni ulang pa hne na ka kaldo na wangin in lom tur ani pa chu keima ai na ro pui zok si a tu na alo thlen ma hian ka hril to chu hi alo thlen huna in rin nan in hne na thu ka soile to mang lawang khovel lal alo kaldo khovel lal alo kal don si a ani chuan keima eng ma renga nei lo nima sela kein pa ka hmangai le pa in thu mi pek ang zel in thil ka ti ti khovelin an hriat na tur ani hi thoro u hetata hi i chhuak ang u bung som panga na
isu hi grep tak hrui ani ke grep hrui tak tak ani kapa a huan en kol tu ani ka zom pui peng ra lo wa piang a pai thina ara apiang ati thiang him thin ara tam le zol nan in hne na ka thu soya wang chuan tu na po inin ti thiang him to pangani keima a umreng ro u keipo nang ma nia ko umrengang peng chu grep hruia a umreng lo chuan ama inara theilo ang bokin nang ni po keima a in umreng lo chuan in ra theilo wang ke grep hrui chu kani nang ni apeng te chu in ni tu po keima a umrenga keipo ama a ka umreng na chu mi chu tam takin ra thin keima lovin eng ma in ti thei si lo mi keima a umreng lo chuan peng anga pai chu in a oma avoid thin tin an foma meya an paya akang thin nang ni keima a in umrenga ka thu nang ma nia umreng bok chuan in du apiang dil ro u in tan ti in a zelang hemi awangin ka pa chu chawi mawi in a thin tam taka in ra hian chuti chuan ka zirtir te in ni ang pa in mi hmangai ang bokin keipo in ka hmangai chu hi ka hmangai in reng ro u nangnin ka thupek te in zom chuan ka hmangai in rengang ke in ka pa thupek te ka zoma a hmangai in ka reng ang bok hian ka lom nang ma nia a reng nan le in lom akim nan heng thu hi in hena ka soi hi hei hi ka thupek ani ke in ka hmangai che u ang bokin nang ni in hmangai ula mihring in a thian aya anuna paya lia ma hmangai na sa jok tu ma nan nei lo thu ka pe ka piang che u in ti chuan ka thian ti in ni ang boy ka tile to lawang che u apu thil ti boy na hre si lo thian te ka ti to zo kang che u pa hne na thil ka hriat zong zong in hne na ka puang to si a nang nin mi thlang lo keiman ka thlang zok che u a vara tur le in ra reng turin ka ruat boka che u ka hminga pa hne na in di la piang a pek na tur che u in hmangai theinan heng thu hi ka pe a che u khovel huat kai khovel in a huat che u chuan a huat ma che u po in keima mi huati in hria e nang ni khovel ami ni ula khovel in ama ami a hmangai tur khovel ami in ni si lova khovel ami ka thlan chwa jok che u awang hian khovel in a huwa che u ani e boya pu ai na ro pui lo ti thu ka hril to che u kha hreng ro u annin keimi ti du da to chuan nang ni po an ti du da ang che u ka thu an zom to chuan nang ni thu po an zomang nima sela heng thil zong zong hi ka hminga wangin in chunga an ti ang mi tir tu an hriat lo awangin keilo kalin an hne na thu soi su ila sual an nei lo tur tu na ero zong an sual chuan lam tur an nei talo ani tu po keimi huwa chuan ka pa po a huwa ani thil midang tu thil midang tu ma ti ngai lo te an zinga ti su ila sual an nei lo tur tu na ero zong an nin keile ka pa kan pahni in min hmu to a huat po min hoto ani eng po ni ro se an dan le khabua annin enga kholoi lovin mi huwa ti thuzia kha lo thlen na turin an ti ani hi tin pa hne na ta thamuan tu in hne na ka tir tur pa a chuak tharau dik tak chu alo thlen huna ani chuan ka thu a hriat tirang nang ni po in hriat tir bokang a tira ta ka hne na in oma wangin bungsom parukna tilung ni lova inom lo na turin heng hi in hne na ka soi to hi in khom na ina te an hnon ti rang chu a ani tu po ati hlum tur chu apiang in pathian chunga thil tha ti in anin hria ang chu tiang hun chu a thleng don chung thil chu an ti ang pa le ke min hriat lo awangin tharau thiang hnim na tho heng thu hi in hne na ka soi to hi a huna lo thlen huna ka hril to che uti in hriat le na turin heng thil hi atira ta kala hril lo reng che ani in hne na kala oma wangin tu na ero zong mi tir tu hne na ka kal don ani nang ni ho zinga tu man khoyangi kal don ti in mi zot si lo heng thu hi in hne na ka soya wangin in thin nong chulungai na khat thu hial ta zoka nima sela thu dik tak ka hrila che u ka kalin ta na tha e ka kal lo chuan thamuan tu chu in hne na lo kal don si lo ka kal ro chuan in hne na ka ron ti rang ani chu alo thlen chuan sual thuwa te fel thuwa te ro rel thuwa te khovel an thiam lo a hriat tirang sual thuwa te thiam lo an changang keimirin lo awang hian fel thuwa te thiam lo an changang pa hne na ka kal dona nangnin mi hmule don to lo awang hian ro rel thuwa te thiam lo an changang he khovel lal hi thiam lo wa atluk to awang hian
in hne na thu soi tur tam tak kala nei chawa nima sela tu na zong in tlin ri lowang nima sela ama tharau dik tak chu alo thlen hun chuan thu tak zong zonga chuan a hruai lu tang chu ama phua chapin thu a soi don si lo thu adona piang chu a hril zawkang thil lo thleng tur te po a hriat ti rang chu ani chuan keimi choi mo yang kata ami ala anga in hne na a hriat tir don si chu a pa in thil nei zong zong kata ani chu wangin kata ami ala anga in hne na a hriat ti rang chu kati hi lom na tur le lungai na tur reilo te a nang nin keimi mulawanga reilo te a buk nang nin keimi mule ang ati a tin azer te te then khatin kan hne na athu soi hi enge ni reilo te a nang nin keimi mulawanga reilo te a buk nang nin keimi mule ang ati le pa hne na ka kaldona wangin ati hi anti a tin an mani vek chuan hei reilo te ati hi angti na nge ni athu soi hi angai na kan hrelo anti a tin ama zo an du ti suan a hria a an hne na reilo te a nang nin keimi mulawanga reilo te a bok nang nin keimi mule ang ti a ka thu soi hi in zot mo ti takme vin ka shila che u nang ni in mit tuyat la anga in trap vok bokanga khovele ro chu an lo mang nang ni in lunga yanga nima sela in lungai chu lo ma changang meichia in nawa vein anungai thin a huna thlen to awangin nima sela nawa hrin vele a thlaphan chu a hrele to thin lo khovela mihring lo piang chu aloma wangin tin tuna nang ni in lunga ye nima sela ka hmule ang chu a in thin lunga lo manga in lom chu tu man an lak sak lowang chu chu mini a chuan nang nin engma ke mi zot lowang ti takme vin ka hrila chu pa hne na engpo in dil chuan keima hmingin a pe ang chu tun thlangin ka hmingin engma in la dil lo dil ro ti chuan in hmu ang in lo ma kim na turin khovel ka hne ta chung thu chu a thoin in hne na ka soi to a huna thleng don chu mi huna chuan in hne na a thoin ka soi le to lovanga fia takin pa chanchin ka hril zo kang chu mi ni a chuan keima hmingin thilin dilang pa hne na ke in ka ngen sakang chu ka tilo chu pa nge in a hmangai si chu a nangnin keimi hmangaya pa a chuak ka ni ti mirina wangin keipa hne na ta lo chuaka khovela local ka ni khovel kal sana pa hne na hong le tur ka ni ati a tin zirtir ten ngai te tu na zong fia takin thu isuya a thoi reng ni soi tak lo hi nangin eng ki mi hria a tu ma zo che ingai lo ti tu na kan hreta he mi awang hian pathian hne na ta lo chuak ini ti kan o ye an ti a tin isuana changa an hne na tu na chuan in oi ta mo ngai ro u a huna thleng don ani a thleng to mek chu mi huna chuan mani in thaba in dar fekanga keima chawin mi thla thamang nima sela pa ka hne na a oma wangin ma ni chawin ko om si lo heng thu hi in hne na ka soi to hi keima hian in thlamua na turin khovela hian hri omin in om thin nima sela thlamuang takin om ro u kein khovel ka ngam ta ati a ti hian chanchin tha zo hana zia bungsom pathuma tanga bungsom paruk kan lo chhiar zo le ta a kan thu chhiar telal panmal min som sak tho ro se amen